bagenzi nangwe ndiko natwenga kandi reka ndabayigaze cyane kuri Agaciro Media. Ndabifurize kugira amahoro amagara meza n'amafaranga. Niyo mudishanyuma kubatanzi. Cyane ko bamboye ngiya mbere reka tubayikaze cyane kuri Agaciro Media. Bagenzi, why do scientists not trust atoms anymore? Because they make up everything in the universe, and it is honestly hard to keep track of all those little lies. Uno munsi numunsi w'ivyiza. Numunsi wuko nje gushitsa ico nemereye abantu. Numunsi wuko tugiye gukora ikintu cyiza kidasanzwe. Numunsi tugiye gufata ubumenyi bwacu tukavunjamo amafaranga. Numunsi tugiye gufata ivyo tuzi bikinjizamo amafaranga. Numunsi kandi tugiye kumenya ubuhinga bwinshi washaka bujye twaro twirengageza n'ubundi tutazi. Bwinjiza noti. Uti ivyo bimeze gute? Bagenzi, maze umwaka urenga nteganya gukora bino bintu mugabo umwaka urakonga umutsi. Nico gihe. It's the time. It's the time. Niko bakivuga. It's my time, it's your time to bikore. Uti ivyo nibiki? Fisa ama message menshi. Abari mu Burundi, abatari mu Burundi. Ndishanyima nukuri dufashe kino kintu ukitwigisha. Avuga nti nyabona je ndavyigiye nikiragera. Nawe it's time. Harageze. AI, intelligence artificial intelligence cyangwa inabavuga IA, intelligence artificielle. Bagenzi benshi uno munsi yo tuvuze intelligence artificielle bihutira kumva ChatGPT. Yes. Ariko ico beshe bayirondera ko beshe basanga bayifashe nkaho yasubiriye Google kwigira kama recherche. Mugabo wigeze wibaza ni gute rino terambere rya AI nori byazamo amafaranga? Waruzi ko ibintu kenshi bitangura vyoroshe ariko ko ahera iminsi bikagenda biguma. Waruzi ko kano kanya bishobora kuba ariko karyo kawe kukwiga kuyikoresha mu buryo buvyaramo amafaranga kandi ndavuga amafaranga y'amadovize samarundi ko si y'abarundi kandi ikora no muri systeme y'u Burundi ikora kuri standard international. Iyo tuvuze AI kumbure twobyitangira ngo n'uruganda rw'ubwenge bukorano mugabo hari ubwoko bwinshi bw'ama website, hari ubwoko bwinshi bw'ama systeme ukoresha zino intelligence artificielle maze ukinjiza amafaranga kandi cyane. Okay, reka ndabacishirizaho gato kuri umugenzi nagirishije ikiganiro. Uyu niwo muntu wa mbere yatangwe kunshitura muri ibintu bya AI. Nkavuga nti mwahuri hose nzogusangayo. Ubu namusanze rero Nairobi. Ni Akezdane beshe muramuzi no muririmbyi mugabo uno munsi no mu createur de content gusomba ku byo by'umuririmbyi. Umunsi anyereka amafaranga yinjiye mu kwezi kumwe numvise nibuza aho cyangwa naho nabari za Canada bibo bimenya bashatse bakwivirayo cyangwa bashatse bagagarira ubuzi bakikora ivyo nyene. Nazanze kwezi kumwe shoye kwinjiza $20,000 n'amajana arenga ko hejuru. Okay, reka ndabumvije akantu gato kiwe. Rero kubishi jina nashobora kuvyuka ku munsi umugase ugasanga yanditse $700. $700 yinjiye umunsi umwe cyo rari rya misi yose nabikoze. $700, 500, 600. Kanisa. Injiye turasa na cicira mu rugo. Ibindi bikibiri kuberamba koko ndiko ndahoma. Abantu nituzi gushima ngani yinjiye $200 30 ku munsi. Ariko buhageze aho ninjiye turasa $100 ca ntangura kuri ati ngo mana yanje ngi. Eka kumure duce tunageza. Nimba ninjiza $30 per jour akiri Burundi nawe nyene ntiyari make. Ariko wari muri Kenya iko yinjiza $100 amajana ngo yinjije truwasa akavuga ati ko ndiko ndahomba. Ico yashoye mu nubumenyi sepa kweze ngo yashoye iki. Bagenzi zino intelligence artificielle je nk'ubu hasigaye hari amafilme ndiko ndakurikirana niza ma AI ziri ku gwego kw'agatangaza ziteguye neza ku buryo
udashobora no kumenya ko ari intelligence artificielle. Filme ngira ngo imaze gutwara amafaranga menshi ku bantu bakurikirana ivy'amafilme, ba Hakimu Production baje bazizigura n'abandi, bakubwiye ko ari filme yitwa Bahubali. Bahubali ni filme y'Abahindi. Usanga yatwara miliyoni amajana ngahe z'amadolari y'abanyamerika kugira ngo ikinwe. Kubera iki? Bakeneye ubwami barinda kuca kubwubaka. Bakeneye ko umuntu azoba afise umubiri bwangutse gutya, baza kumara iminsi bamugaburira, bamugirisha sport kuburyo azobanga no kubashaka. Bene kwandika filme. Ukarondera abantu sinzi ivyuma bihambaye kugira ngo iyo filme uzuyitunganye imere gutyo. That's why uzakumva kwituye twaye amamiliyo y'amadolari. Ariko no munsi avec mon téléphone atana ka machine ishizemo. Gusa mbe fise ka connexion kumbure n'icari ahantu. Niyamare ngutuye kutere ndatushobora gutunganya filme, shiramwe abacteri nshaka, shiramwe ibiki. Okay, ngize iminsi ndiko naraba filme mugire recherche kuri YouTube muce muyibona. Filme yitwa Ardin. Ardin ko muri ni cyarabu, mugabo givuze ngira mu Gifaransa ni Arde. Hareza IN. Arde. Nega filme keza cyane gakoze mu buhinga bukomeye. Reka ndabereka ko muri nk'iyi filme nayo muca muraba. Okay? Iri mu Cyongereza kandi ni nziza cyane. Ini AI ufite telefone urabikora. We lose countless civilians forced to dig sacred sand every year. Is sandstone worth more than our people's lives? General Azda, do you dare incur the supreme wrath? What's the cost of common folks? Okay, mubonye kwimeza. Ariko murabona ko ibi atari gitangaza kweli. Aha. Uyu sindabwiye ko muri wariwe. Parce que mushobora no kumumenya. Reka ndabereke uyundi nawe abikora mu Giswahili. Bana afata baje bahindikazi akabakinisha mu Giswahili. Bavuga Igiswahili ciza, Igiswahili Swahili sanifu. Ariko muzina nyine ko ari mubanye ari ngaha. Reka nabyo mu birabe. Tangazo kwa nyinyi nyote wana himaya ya Vantoria. Mimi mfalme wenu nahitaji malkia. Kwa hiyo kesho kuna mashindano. Mabinti wote mjiandaeni. Atakayeshinda atakuwa mke wangu na malkia wa Vantoria. Nendeni mjiandae. Lazima mimi niwe malkia wa himaya hii. Kwa huu urembo wangu, mfalme sultan hawezi chagua mwanamke mwingine. Ndio wewe mzuri kweli. Naam. Ungana nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii. Aha. So kuvuga rero ngo namwe ngo mugira mukora ibi mushobora ahubwo gukora ibiruti ibi. Ibiruti ibi. Reka ndabavugiriza irijwi mwumvirize. Nari mugi aho nari Nairobi mu minsi yeze kandi nakoze ijwi giwanje ofete intelligence artificielle ndashobora kuyiha sample y'ijwi ryanje. Ivyo nkora vyose bikaba ari AI ibivuga. Okay, reka ndakabacishirize ko mu buryo bwihuse. Muranunga ndatevye gato. Okay. Arimo naza kumviriza ijwi ubundi ndiko ndavuga cyane ahandi twari saa 9 z'igicugu kugira ntidukangure babanyi wasanga ndiko ndavuga buke ndayiha ijwi ryanje. My name is Omdishajima. Buke. Aha, reka umviriza. Zimana confirms that Burundi was attacked by Rwanda on the 5th of December 2025. During a meeting with ambassadors accredited to Burundi, the Minister of Foreign Affairs of Burundi announced that it was Rwanda that dropped bombs on Burundian territory, injuring 2 people, a 2-year-old child and a woman. Okay. Nk'akaroreroje ndavuga icyongereza mugabo ntabwo ndakivuga kuri runo rugero. This is AI. Ariko yakoresheje ijwi ryanje. Naho nagerageje kuyiha sample y'ijwi bugivuga buke ko twari mu gicugu byabigiwe ko twisanzura nkuko ndiko ndisanzura. Ariko nzijwi uraza kumva ko jewe. So aho mvuze gucyonye reka nabumvishe ujya case nawe nyine akoresha AI mugabo mwijwi giwe. Case done. Nawe nyine akoresha AI mugabo mwijwi giwe. Nukuvuga ko kakaro umumve hano. M23 waivamia Burundi kwa makombora na risasi. Sikilizeni sauti za Waburundi alafu tuendelee ni watafsirie kile kinachoendelea huko.
aha rero waje wibaza ati ndumvise ni yakese ngo hakese asigarenze mu rurimi no this is AI omudishaje masigarenze umveshe this is AI niho tugeze oye rero je ndabigisha bino bintu mu buryo bwo kwinjiza amafaranga bana mu buryo bw'usamara no mu buryo bwo kwinjiza amafaranga nabwiye nti ngahi Burundi hari abantu binjiza amafaranga boku kandi iciza cibirero ibisi vya bintu kumurungikira abantu amalinki ngwe bayasha ngo raba wumvirize no ibi no kuri stat nibikenewe umunsi nahura n'umurundi wa mbere abikora narumiwe mvuze nti none ko stat yawe je ndayifise igihe kirekire nkaba narigira mbona uri kurabi wayipostinze ko basi ono shaka ko abantu bose babimenya Ovet abo ni babandi ayiri minsi kubera mutangwe kumubona amafaranga menshi abantu baje batangwa mu blaming ngo ukora n'amashetani kura n'abanyakuzimu wewe n'abazimu baguha amafaranga nibiki so kuko ntubona icakora oreke ibi uyambareka ikuterekawe urakora ibintu byinshi ugakubita ngaha hari umurundi wacu nawe nyene kandi wafashije tuserichimane ngira ngo muramuzi Merci pour votre gentillesse, mais dites-moi, pourquoi êtes-vous le seul à m'avoir parlé avec respect alors que tout le monde m'a rejeté? Parce que les vêtements ne définissent pas une personne. Aujourd'hui, vous êtes peut-être dans cette situation, mais demain, cela pourrait être moi. Le respect ne coûte rien. Chaque être humain mérite d'être traité avec dignité. Merci, je n'oublierai jamais votre réponse. Merci. Vous m'avez donné une très belle leçon d'humanité. Monsieur, le conseil d'administration vous attend dans la salle de réunion. La réunion va commencer. Monsieur, pourquoi elle appelle ce sans-abri monsieur? Très bien, Jennifer, j'arrive tout de suite. Impossible. C'était lui. Le sans-abri. C'était le PDG. Avant de commencer les entretiens, j'aimerais vous poser une seule question. Est-ce que l'un d'entre vous reconnaît l'homme que vous avez rencontré à la réception il y a quelques minutes? Monsieur, nous sommes sincèrement désolés. Nous avons fait une terrible erreur. ariko murazi ko gira kwiza ibihumbi amajana 8 by'abamukurikirana TikTok yo igeze mu miliyoni 1.5 gucyonye me kandi wewe ziramuhemba vraiment Facebook iramuhemba ari muri Canada nico gituma urumva ari mu karere keza gatuma bikunda mugabo bien tashobora guhagarika akazi yasanzwe akora akikora ivyo byonyene parce que amahera bimuha ararengeye cyane ayo aza guhembwa ku kazi so akana kanya rero ico ngusaba wanagiye kumure nk'imikro niko ndakoresha nkinayiguze 1 million irasindi genzi yayo 1 million waja kuraba nk'imashini dukoresha uzasanga n'amafaranga menshi kamera n'amafaranga menshi abo dukorana byose no guhembwa aho dukorera hose ni parce que iyi ni office ndimo naho umuntu ngaho inyuma yirabura niko nabigize iyo wageze ko nza kuvuga je nyene aha niho nkorera mugabo dufise studio sasa murabura iki aya mahigwe agenewe bande ushobora kuba umusalariye bw'abantu kandi nturi gutakaza ni buri minota 30 cyangwa isaha 45 minutes n'ibindi ufise telefone ni buri shikana capacity ya 64 GB cyangwa kurenga akaryo nakawe ushobora kuba uri umushomeri warize mugabo nta kazi uraronka ushobora kuba uri umunyeshure washaka no munsi uri mu kiruhuko ushobora kuba uri umukukuruke mu kazi this is your opportunities ana ma opportunity yanye bagenewe kandi ibi nibigira imyaka no nibigira imyaka ni formation iteguwe iza kuba muri irici muri yamagariyemo la diaspora benshi muri ko muraza mu Burundi murafisa biwanyu benshi nyabagoma babwiye ati rabo ndukire n'agasandura labo giriki muri hiri formation ayijemwo ico kibazo zo bwitoreye inyishu voilà nuko ndabipfurije amahigwe bino bintu mu bibwira eka ndabarabire ibijanye na calendar cya calendrier iyi video tuyikoze itariki 9 z'ukwezi kw'indwi formation izocitangura itariki 22 z'ukwezi kw'indwi uvuga muri chafse hafi indwi zibiri zose zo kwitegura izoba ikiringo c'imisi 5 mu
muriko muriga mufata hano mafunzo. Ivyo twiga rero ni pratique gusa. Hama kandi abantu bari hanze y'igihugu. Aha rero mubanze mutubangire. Tugiye dukorana n'abantu bari mu Burundi. Kimwe gusa ushobora kuba uva mu gihugu hagati zo kwideplaza kuko tugiye kubikorera ngaha mu gihugu mu gisagara cya Bujumbura. Ariko ku bantu kumure mu gihugu hagati namwe mushobora kuvugana ngaho mu kibano nka butanyerera mu kiyorganiza mukaduhamagara tukaza tukavyigisha Gitega mushobora kuyorganiza Humuza cyangwe haifa muri Sud Iburunga kose mushobora kuyorganiza mukaduhamagara turashobora kuza tukabaha ubumenyi ego igihe niki bagenzi nimba harigeze kuba hakaryo nkaka keza namamvuga nti umunsi abana bawe bazokura reka dufate ko uri umujene washa kutarubaka canke wubatse bwa ufise abana batoyi umunsi bazokura bagasanga haraba yakaryo nkaka ni wigeze ugakoresha no kuri sinzi igisobanuro cy'ubuzima woba it's your opportunities aka n'amahirwe yawe kandi ntuyarate. Nuko rero muraza kutwandikira kuri zino nimero shize muri video tuza kubereka cyo tubabwire ibisabwa byose mugabo nuko bigenewe abantu ahanini bari i Burundi uno munsi. Suko benshi mwagumye mubinsaba mwabantu akaniko kanya indwi zibiri zirahagije zo kwitegura ku kanoti kabagasabwa ku mwanya wawe detente paka uze kuze muri formation. Nuko rero gira ya mahoro amagara meza n'amafaranga ariko muce mwibuka ko byose biharanirwa amahoro na Imana ko muri barayaharanira abatacupfa n'Imana cukora ibishoboka byose ntugire icupfa n'abantu byose biraharanirwa amagara meza nayo yarondere avec amafaranga. Naho butaha rero ndabakunda cyane iyi video bisangiza abandi muha amahirwe benshi. Bye bye. Muri buno buzima umuntu wese yifuza kubaho neza. Ukubaho neza no kuba ahantu heza. Ukuba ahantu heza bituma urota neza indoto ziterambere. Abantu benshi bamavuga ko umukiriya ari umukwe none ni gute umukwe yorazwa ahantu atari heza. Ibi rero hari uwabimenye kare maze abategurira maison de passage nziza y'akaroruhore. N'inzu nziza igezwe hiri mu rupangu rwiza cyane ishobora no kwakira umuryango wose ifise ivyumba vyiza kandi bisukuye biremwe ibintu byose wokenera. Ibaze n'ahantu hatuje hatuma uruhuka neza umutekano waho wizewe amasaha yose kandi rero ntunagira ubwoba bwo kwakira abashitsi kuko barabateguriye yindi nzu bita annex nayo nyene ikwije byose bikenewe. Ngaha uzoza na valizi yawe yonyene kuko ibindi byose byankenegwa birahari. Iyi maison de passage rero iri mu Kanyosha hepfo yo kwanica yezi kugindwi aha kayaga katanganyika kagucijya nino. Hamagara kuri zino nimero kuko bashobora kuyigutanga akamenyetso guteranya rimwe amajana 38 amajana 368 9 11 ubaheza ukarota neza.